Dwi ar y ffordd lan nawr I Drenewydd. Dwi'n sport therapist I tîm dynon Aberystwyth. So byddai'n cyfro gêm nhw yn erbyn y Drenewydd heddiw. A wedyn fori byddai yn gwneud siwrnau nôl lan I Aber I chwarae I tîm merched Aberystwyth yn erbyn Pen-y-bont. Y rheswm dwi'n gwneud y swydd ar y dysadwn I tîm Aber, uchelgais fi mewn bywyd yw I weithio I dîm proffesiynol. Sdim rhaid bod e'n pêl-drod, ond wella fi fod mas yn y glaw ar gwynt na fod yn clinic bob dydd trwy dydd. Fi wrthi yn strapo lan ysgwydd Matthew. Nath e partially dislocato ei ysgwydd tua mis yn ôl. Anaf gweitha, wel, felly dim y gweitha, ond rannaf fwyaf gori a fwy o wad sydd wedi digwydd yw Lenny Clash of Heads, 18 stitch, a y chwaraewr nhw wedi cael 14. So mae'n dynnu rai yn wed fan hyn, bach o grade 1 strain, hamstring, beth o ddweud, 4 diwrnod yn ôl. So dwi ddim yn chwarae heddi, jyst achos dwi ddim quite yn iawn dy fe. Gwared bach o'r tightness na, wythnos often I wythnos nesaf, so dyledd fod nhw reit nôl erbyn yr wythnos ar ôl ni wedyn. We've only got a small squad. The lads have always got knocks and pulls and strains and strappings, and you need someone experienced to do it. And luckily we've got, Fi's been here for a long time at the club, and she does a fantastic job. Oedd un moment yn y gêm le o'n i'n ystyried felly bod angen fi mynd arno. Barod I dal y bag, barod I neidio fyny, ond y ref jyst wedi gweud na, dim angen dim byd, so nôl I lawr wedyn. Fi wedi cyrraedd lan pnawn yma I Aberystwyth, le dwi'n barod I chwarae I tîm merched yn erbyn Pen-y-bont. Ni'n chwarae yn y gyngrair De Cymru, sef un o dan yr uwch gyngrair. 4 ar y funud, ond mae tipyn o games in hand yn dros y rhai uwch benni. Ni'n gobeithio ennill hwnna a mynd nôl lan i'r uwch gyngrair diwedd y tymor. She's a great kid. Trains hard, works hard, captain of the team, and just award. I wish she'd got a goal for the cameras, but just didn't come at the end there. Siawns I cael gol bach, touch bach yn fi drwm dy fe. Erbyn ni oedd y golgeiliad wedi dod mas a jyst wedi clirio I. Weekend ffantastig, 2 win i'r clwb, a wedyn nôl mewn I clinic fori, a wedyn wneud yr un peth, 2 gêm weekend nesaf.